Guramina Magi, sin. Is mise Johnny Og Connolly, agus hí an time hí bheas an seo tá Cleanna Costello agus Pádraig Codúil má han leabhádóí. Níl sé tean chudabe, mise tá sean. Johnny Og. Johnny not so Og mar den siad. So hasmuid an sin le trí fort ach 3 óra an stoin an chéad féide as Connemara na Canmhána agus ban 14 agus an sin an cean deire tám na riers leagan áidís nó difriúil ó leagan muoineach agus ceapan go óra muoineach freisin. So leanam muid a ráinis le den chéad rodile. The Boys of Blue Hill agus an Stacín Orna. So tá muid a fáil Connemara an áidíre mar an chéad cean Boys of Blue Hill leagan forme ó Seánaí Fathaile Machtannacha atá London agus is chasach me héins miade an leagan seo le chéile haine sé go mór le miade freisin ar an melódion agus an dar cean an sin Stacín Orna tá just couple of turn ag Seánaí an sin freisin agus tá sé an deas. Guramina Magi.
Maggie. Lena mi draig go down sa skibol. A rumids ó na Horrica Flanagan a bhí go chasas na Holly Downsa in áireachs na fichidí agus na trochadí. Agus I suppose tá an ceol sin bhí mis anyway an tóca leis an ceol sin le blianta nús an cordigine, an banjo, guitar, amantí saxophone, ceol, bríomhar, criúil. So duna mi iirecht an gá ceanna seo a haint. Ní léon anam a gom an céad ceann an tarna ceann ná Fill the Fluter's Ball. Míle Maggie, Písa Spree. Nis nuair seo tá go le leis go containn na Gaillimhe agus baile an bhfuilin Milltown containn na Gaillimhe agus rugú PJ Cannon an sin ceoltóir melódian iontoch beidir go ben ceoltóir melódians fearr a bhí riamhan beidir ach bháin maithir. Bhí sé iontocha fad agus chaiste agus hafaide go leor ceol I Medicás na ficadaí. Suas go dtí 1959 agus 1959 bhí an Wall Street crash. Agus ní raibh an tafad an sin go couple bliain na dhé sin ach rinne sé thart ar chuige tafad ag an nám agus bhí sé iontoch ar fad. Agus tá go leor na tafad rinne sé just chaiste piece of one leis chéin ach tá trí cín go na port seo chuir le chéilein as an chéad cheán ná tá breanna mo chun nótaín seo. The Blackthorn Stick it ríist cinál version go Paddy in London thug modern seo go na mara agus an dara ceán an sin The Humours of Glendart agus an tríú ceán
legan eile go páidín rafferty, tá neir legan nach go páidín rafferty fud na tíre, so man materialis an trí cín seo. Maggie, bhhaid an písa chaasa ar a Gardín an uair seo, Cuoine Aisling na Gael.
Mí mágaí. So agus an cordín am lábham, casmid coppla ceán eile leis cordín. Agus tá sé teo bhád níos éidir an ná sin. Se trí walls, an chéad teán siar go hinis barachan. Tá scéalbogtaí hiarb seo ráhíle sa sé hí ceilere, ihe ceilere an in Oslan na Parke go maithir Johnny Fork Feater. Bhí sé fós an casa bhí an galar sin an Alzheimer's, but bhí sé fós an ceolala casa agus bháile go leor cultúí as ar fud na tíre Spark Lodge agus bhí ihe ó ceilere agus ceol an agus goníe sin chum me ráháils siar go hinis barachan agus an tián éireach agus inis barachan sin an Ilan gur tháinig maithir as agus chas me héin agus fearile níche John Blake chasmuid níchiad go speisialta go maithir. So nacht agus hafad mention album siar rion bliant an blian céine actually agus an nacht tá go siar go hinis barachan a chasa I goibh maithir agus an sin solár tá gáil walls an chlánis a chasa walls a chumme go ruffer nar a fóilsí ráhíle sa ceardéag.
So len mit raig le go down sa set an Kate ceann on the Garden of Daisies agus an tarna ceann the job of journey work. Gurmíle mágail. Tá sé antehos an seo go státe. Níos am sib sé teart tá muide te.
Romina Maggie. Tá go le lealta ra le chéire órán ar a seanos as Conamara ní me go de chasa, obviously. An chéiteán an Potmór Fataigh, agus an chéire órán seo, tá siad lute le áitiháin an ard, níos an be an ard hir. Agus, so an chéiteán Potmór Fataigh, na ríos mo leadóg hí na géisteach le Maica Wadirá, ó ceanamháin a chasa sin is bhí sé iontach ar fád, bhí an sprí an. Agus ceapan go fún álan is, bhí chasach ma héins ma iadjin sa ríiste le chéile just an fún sin Potmór Fataigh. Ní samad ar dearnú tafadó i riamh a chorinne me, chur me chéir cín se le chéile Potmór Fataigh san dar cean sáníomh rinneile agus a ríist Johnny Warsin Larry luite leis i gáin sin, agus an sin an tríú cean caideach an airigid agus is leagan órán atá man a casan seo, agus bhfuil casan go leor fanadóir in ceán sin, agus an ceán dead an sin, tá sé sin simúl mar ní dearnú tafad effigiúil nó gairmúil cho sin riamh sin whisky ó Radled an Row, agus sin an ceán a chasach Joanne, agus nu bhí sé gur an album seo chuir le géile, bhí me gur an carú órán áil, agus bhfuil ein órán eile as Conamara a déta chasa mar físa ceol, agus bhí fear fannachlam ag an am cuimhín ó bharíil as na déis as a rain, agus tá an chunmach ag cuimhín an scil ag geol agus tafad mar sin dúte me cheappa gohfuil tafad go Joanne hóid duna cíns cin faoi rún wasad mar ní ra Joanne sásta an tórán seo a hafad mar eall go se cho garsúil. Yeah, agus bhí me hir ag féile Joanne, féile Maica Wadirá agus casú Johnny Warsin Larry, agus bhí me bís go ráile le Johnny Warsin Larry, go me hééis tafadaíana agus gur chomh me Potmór Fataigh, agus rinne saoníomh rinne cean chasan a bhéine agus rinne whisky ó Radled an Row. Sé ó is Christú ní hafad tú sin ar hafad tú sé ó jaall. No ní chas me, just chas me a Gardíne. Ó buchas le dia. So, casa mai dia seo.
mín agé. Cá sé gona fola an simúlar fad. Leanam a rainis le rá chun faoipa, ba col séir seáí fehhaile agus maithir. Tá an tuncharéige mo chu ceol le blianta nuas agus is ceoltar gon scothe agus tá leagannach í álanna go forte agus mar sin agus tá go leor film am mhaid agus thuch sé bháide chuil blianagus me héanamh maithirfach man Hughes agus thuch sé agus tá bríd Hughes an seán nach freisin so chéadháilte riide. Agus thuch sé isteach agus chasach sé perslinn agus bhíoch an-time an leis agus mis fil am mhaid freisin. So an chéad ceán Plains of Boyle leag an cheánín agus an sin an dar ceán for me ó sean cearnín le Joe Burke, agus níl sam cén tánta ach bhí sé dechar chasa melóidena for me bailach hímpel agus bhíoch maithir gúnaí den an rud céile bhíoch sé toigáil páirt agus riadings mar sin ná bhéidir chasa ceart melóidenas for sé bailach hímpel so bhí me ceappa gon rud deasa rud mar sin a phríáil. So casmuid an dá chun faoipa seanis. Cehúilsib. Ní raibh sé seo sa script chud be ach tá mis goil tríal pí chaasa ar a guitar. So má gáil tríal bhaint so bánchnach éidir nó bála me seo chaasa in anar go héimeis beaglaí caiúns an mór nar caiún sinna ar nuair.
Leanna mu rainis le rá fling. Well, an Daracán is fling Johnny, Will You Marry Me? No, bin the Brogatarni. As is piece a chasach, a halfad mahart, a gay album until an erach. Agus vi just legan all in ege ro, agus na magarish na chasa. Agus in chéithion na or an elle, as Connemara, or an Ershanos, ó come a friestún. Agus
sé ri meile ó cum frísún ná tá agin ní annach versa bháin agus chur me rá fáteile leis agus chasme ag an chéad úr le eisna níachtain tá sin seannacht ag scoilgéimhre Joel Steve dír siad dír an coiste an pí chur le chéile gon óáid sin agus bhí má ansásta pí chur le. So siad rinne me na thuig me PC bhí comam inúmas go riine, chuide go bhí be, chuide go bhí ar lína fíne gus mar sin. Ach an duine seo tá sé be agus tá sé an seannacht. Sinna Thomas Tom Fetch, Thomas O'Nachtan. Agus de chéad fáilte Thomas agus Nancy. Agus sin rud é nuair bhíoh parties an fádó sa teach Nancy agus Thomas agus bhíonn si gcónaí i ggéire ar Thomas nar chuisteachtaí Hughes mar sin gasach sé ó an frísún ram agus hainneantóir an chomórlam agus an fún agus tá leagan álinn ag Thomas Cho sin leagan steisilam. So Thomas go an cean sin na chasa ó me frísún leis an dá fát nó agus an sin Johnny, will you marry me? Ní ri aon den is nóí a cheapin. Sin fós bh fós single. Sin scéal eile. Gur bhíon agin seo tríféise eile ón ó úmos an suite. Gear sin a chum go scoil dhíomhre Joe Steve agus an chéad ná cuine atá an cuine Wyking Dan agus sin Wyking Dan ó Drainán agus sin scéalfaí Wyking ná bhfuil for sé básan sin an nóras sílim bhí sé nécha híon cheappain. As bhí sé steach tíhálaí chola deadúna idir a dós a ceadachlog
is bhíoh me héin an. Agus bhí chaáin scéalta ag bhuiad goil siars tá cecha dís na chuigad agus Martin Thornton agus chud mar sin agus bhíon se just géisteach leis an tamar fad agus duine bhusal agus nuair fuair sé bás an tam sin dír mar fitar arm casa ag sochraid mar bhí me mór leis agus sé mór lam agus chum me cuioine chógus chasma ar a láir. Agus an sin tá a gáil písa a chum inúmas go Charlie Lennon, Charlie an tí seo agus chasma seo ar chochraid Charlie freisin gonn dí rásteir sláán leat a chara cheapan a thug mé ar an nám. Agus tá go críochtún sin le jig le páirrta chum go Charlie freisin agus ní le anam ceart ar sin fós ach tá go an trífísta seo a chasa agus bhí anna anmham ar Charlie agus chasma ceol le chéile le blianta fada an seo sa spéideal agus bhí ar fut na tíre le chéile agus airím weim go móra agus is Collins War sin gon síl tradiisiúnta agus go Chonamara agus go Leitrim agus gon tíir seo agus bhí cáil damda mar heoltóir agus mar chomadóir agus sé ionintach an seansa álann seo úmás a thuirtó.
Maggie. Tá tíocht dear na híe agus atá ceannaróla in na fósan, agus tá gera trí walsa seanas na old-time walsas chaasa, agus hafad maithir seo an dlúisca an melódian scuilte. Chéad ceán Rose Bevan Moore, an dara ceán Glen Swilly Walls, agus an tríú ceán sin an Racine Allin. Agus is orí go chóla go leor aga ach
Bhí bailach special ag maithe le bháil de seanos, bhí rhythm cínte agus bhí smach nó ní sam cid bhí aige ceol agus áileocht sa rhythm a bhí aige agus ní féidir sin na dhéine ach tá just a gcéire iad se chaasa an úmasó stói agus a gcuimne agus sin an chéad chuimne a bhí amsa na bhí me gasir na maiad casa na seanháils ní sin is bhín se go háart bhí an hí sa siúmar agus bhíh ní microfón a bhíh má lábh amach ceangan sean pluganí sin cheappa go rá microfón má lábham agus go rá cána agus máthir a casa. Níor soig go me cean ó cuaig an nám sna chuoine tám. So bhí mé ggéirbh thus ar stáisiid inas na bhí me cuaig. Ní mé ggéirbh thus an chorbinis. Gon míle mágaí agus tá gur cíochtú leis an Swallow's Tail, Miss McLeod's agus an Mountain Top. So détarrá tí rial as Connemara na tí rial tá lótil a Connemara a ríist.
mágaí. Críochnaid mar sin le marall go chasmid riann casmid páirt. Héan Boys of Tandragee agus an sin Connachtman's Rambles, i rís cinál meascán go cheánaí agus maithir an sin. So i rís gur mína mágaí as a bheith seo a bheith géisteach linn agus chuir an stúdio cún. Míle maith agus í go